Dalan, Kinapudno, ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio 13, versikulo 10. Riribok laeng ti pataodan ti kinatangsit, na imimbag ti pabagbagaan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno, ken Biag. Si Kamay at Mila. Adda ka didita ni Nanang. Awan, adda na panan na. Siya klaeng tanda dito. Anya, Apay ka tayo. umay ko kumaidagas to'y 2 kilo a karni ti baboy. Nangalami ti dayta. Pinarti medyo may sa baboy may. Muti nga ro din. Ta anuwag ka dagos. O sige, adda mo ten tinapay dito'y apagkapiyo kan ni Nanang. Anilay ta, pare Rudy. Adobo a karni ti baboy, pare. Inyag mo man nga tante si Danyo kumait inam, pare. Ay, sa nabali. Ta bakagatan ni Nanang. Adon tinaramanan na. Sika talaga, pare. Hangam, maudi day tuyin, nakababain. Gumatang ka man kaya di tiyarak, pare Brando. Ay katuan pare. Kalpasan na. Kadoan na to amapan agarim ka ni Brenda di tadaya. Ay katuan ariglado, pare. Uray di kan mangmangyagiti si Dan. Nukas jay mo lang, Mila. Iso anang idagasak iti para kada kayo. Ngam binukudan mat ni Manong. Ay, arakan pulutan di paglaingan day jay akabsat mo. Imbes amangad. Saan mo taisupay apapakpakan kada kayo? Tangiwat mo, amangan no adda makangagkit idanunda. Di oray man. Pudno mat Nanang. Day tamang riribok ti aramidan na. Ay, apa enak tumanin day jay no adda mangag na. Ay, iso siguro ang nagbaak abaraw. Gapaw iti kinatangsit na. Mabainak nga raw. Ta 50 titawin na. Kitag tutubo ti kayat na nga arman. Anya! Ay na Brenda, ading ka. Nusak ti ayatan. Pangaasim. Di mon ituloy pa'y, tata. Ay, pang-asim ka di mo na. O di mo katawan ti magbagak. Agawid kayo kit din, tata. Di kay mangsinga. O sakti pakiasawam. Di kanto pagtrabaho na pulos. Oh? Sak amin tiyag trabaho. Kit day tantulag tugtugaw ti aramidam. Ang mga nusyak paikit din, ti agbalin ababaunan. Eh, saan, Brenda? Mamati ka kumakanya. Amom nga gadadal ni Brenda. Mapanmukit din singaan iti dagusda. Unay kayo matinanang. Kasla di yun napadas tinagbalasang. Siya ti mabae ni tararamidam, Rudy. Riribok laang tararamidam. Sumardeng kayo man. Saan nalaadak ata timawidak ka na kayo. Anya, ayawan tinalaad a pinarswan ni Apo Diyos. Nalaad kayo ngamin. Saan nalaadak man. Puisit kita. Ay, uray nalaad ka kunam. Takinayat nakday di amayaw, gapu iti ugali. Itatasaan ka, anabartag. Kaya't ka bagbagaan, Rudy, anak ko. Laklakayara kon. Diyak ka sa pulan di pamagbagayo. No nalaad ti panagkitam iti rupam, rumba nga agpakumbaba ka. Anya, Nalaad ka lang arudan kas iti pamatim, ken natangsit ka. Di mo pa'y amo ti pabagbagaan. adula amin asasawin nyo man. Bakit kailang amin kan? Ay unay kan, si kalaang ti anak ko akasta kanya, Rudy. Anya, Day talag barbar tagtar aramidam, kasta kidenti ko nam kanya. Bakit akaon? pudno man. Di kan to pa'y manggad iti pagbiag ta nga agina. Siya ka may hindi makakamaw. Ay, buisit kayo kaya bakbakatan.
Makabil kayong tupay. Anya, No kastamot laang nanang, agyan kayon dito'y balay. nasakit tinakam ko anak ko. Tadinak man laang mo arespituan kasi natangsit launay. Dito'y kayon balay. Ang mga numadangran na kayo pa'y ni Manong. Nagsubli akmat laang ijay balay. Saan, nanang? Agsina kayon iti pagyanan ka ni Manong Rudy. Ay nakaasimot di kabsat mo anak ko. Awan gumatang iti baga sa kanan na. Ay, problema na matanday ta. Bayan yun nga iso ti makaam mo. Bala, si kagaruti makaamaw anak ko. Anya ti panagkunang pare. Makaasawa ak pa nga ta. Ay na, iti day tatak-takder mo. Mabalin, pare. Ay, kaduan nakman nga ron. Ah. Mapanak man agaram ka ni Brenda. Ang pare, talaga desidido kan ni Brenda. Imbag ano kayat naka? Ay, di lang man upayan. Ta positibo ak pare. Ubing launay ngamin ni Brenda ang maidilig iti tawan mo asing kwenta. Awan inumbingan kan lin na kayan. No pa'y pan kan ayat. No kayat na pagbali na ka rin ah. Ah, sa bagay pare, dakkel ti pensyon ni nanang mo. Planok nga rin sublatan ko ma. Ngamjak mo't amo no kasano ti aramidan. Anya? Anya ka diti bagayo kanyak, Uncle Rudy? Inka sa pulan di bakit. Numar sa pulam, yawid mo dito balay. Ni Lola, ti kayat yu asawan? Adaitan ije balay, Uncle. Anya? Di yun sa pulan pa'y ni Lola. Tamanipod ita, agyanan ije balay mi. Ay, no kas nga ron. Mangyag iti kwarta tapno da ingatang ko iti bagas. No kayat da, Uncle. Ibagam. Alangan mo't ada kailang ti mairano di ti pensyon na. Saan minto pa'y abibiyangan ti pensyon ni Lola? Oo, mamati ka. Ay, pasensya amon ni Uncle mo, Roda. Talaklakayan nga awan manaknakam na. Dumawdawat kanulaang iti kwarta ka ni Lola, adi man lamanggan. Dahi tangarod ti parikot. Iso ako nak, panawan laang nga nilulam. Di dala agbain, nagturad na pa'y lang ang mapan agaram-aram dita. Anya? Katuan mat. Ay, mabainak. Tanipay Brenda apagayam ko ti mapan na arman. Awan lang arod panggadan na. Aday talagin inom kan agis istambay ti ammo na. Ita, adapay plano na ang mga sawa. Patyanak, Brenda. Nusak ti pakiasawaam, agtugtugaw kan tulag. Sorry, tata. No kayat yu, adda amok amay sa abalo. Ni Lola po rin. Anya? Di kay agdanag. Aganak pa'y dayjay, taobing sapay mat. Iso ti ayatan nyo. Ha? Ay, Brenda, amok, di na kayat. Nasaya at mo yo, tata. Kang runaan na, kayat ko nga ipas nagtipanagadal ko. Okay. Dayawan kay tinayta, Brenda. Di kagdanag, maudin na ito panangsingakin ka. Saya ating marut panagadal mo, ha? Wa tata, kat agyaman ak unay. Kumusta kan pare? Agkulkulong kan samot kan dito'y balayo. Mali nga minti. Narik-rik na kita, pare. Anya. Ay sos, aggurigur kan samot tan. Gapo iti pan nakapaay mo iti ararmam. Sakim pagarup, ama nagpili mat kayam na dya Brenda, pare. Kasanumat ngamin pare. Ubing nga adayo. Ngam sikat kayat mong arman. Baliwan taman ti saritaan, pare. Pare, Kasapulak ti tulong mo. Ibagam ko makaninanang masakitak. ay katuon na pare. Dahil talagayam. Di kagdanag. Tamapan ko ibaga kadakwada. Agyaman ak,
pare Brando. Nagyamanak, tay may karoda. Imayak, taypan kayo kano iti ospital. Kuna ni Lola, Uncle. Awan kwartak. Di kayag danag. Ni Lola kano ti makaammo iti amin. Magasan kayo laeng. Kasta ka de. Isungag sagana kayon. Tamapan tayo iti ospital, Uncle. Alaman nga ron. Kaya't ko ti umimbak, Roda. Kumusta kayon, Manong? Medyo mayatan, Mila. Ni Nanang, ayan na ka day. Ada ije balay Kayat na ti umay. Saan ko nga insuro? Kasta ka de. Agpaimbag ka, iti kasta. Makaawid ka matan. Awan, Mila. Jakmat kayat nga gastos kayo ti dakkel. Gapulang kanyak. Agpanunot ka iti positibo, Manong. Di ka agpanunot iti negatibo. Kumusta ti kasasaad ti kabsat mo, Mila? Nasaya at mat, Nanang. Tumaran na laeng dagiti agas nga reseta da, mayatan. Nasaya at mat nga ron no kasta anak ko. Barang makarwaran iti mabiit. No makarwar ni Ruday, agawid akmatan. Tapno adda mga sikaso kan kwa na. Anya? Kasi mati kabsat mo, no awan mga sikaso kan kwa na. Tanay, agmay-may siya. Sige. Ada-kada kayo dayta, Nanang. Pakita aklatay tinasaya at bareng agnakam katagbalbaliw matan. No maimbagan ti kabsat ko, kat mamartak tulat ta, ken apaan na kayo, umay kayo latta dito'y balay, Nanang. Kumusta kayo, Uncle? Masiksikuran ako niti ospital, Roda. Anya? Kaya't kung ti agawid iti balay. Saan ang mabalin, Uncle? Mabalin, basta makisarita kay ti doktor. Taure, ijayak ton balay ngagpaimbag. Uncle? Wen, tanay masikuran ako dito eh. Mabitla ang nga ron. Padasag ti makisarita iti doktoryo. Agyaman ak, Roda. Sana bali. Tanay tamat lang agtumar ti aramida ko rin dakton iti balay. Nasaya at na nakaawit ka matlaangan, pare. Wen, pare. Saan pa'y kumangam nakipagpakaasyak. Nga ore, dito yakon nga agpaimbag. Dito yakon balay nga agtumar ka na iti agas ko. Sa bagay, nasaysaya at dito'y tanaulimag. Agmay-may saka. Wen, pare. Kan presko ti angin dito eh. Wen, agpaiso day ta, pare. Kan may sa awan nagbantay ka niya ka iti ospital. Agmay-may sakit siya. Kasanumat nga main. Agis-eskwela ni Roda ka anakam. Kaya nadamat trabaho ni Mila. Gimata nga kiti prutas. Mangan ka tapno pumigsa ka, Ruday. Wala nang. Kumusta tirik naman ako? Mayat matan. Madlaw lata nga darikrik na Apay ngamin arimor ka dagaws. Di kayag danag nanang. Kabalak na ito'y. Umimbagak to matlang. Ruday. Kan may sa jak kayat nga ang gastos kayo gapukan niyak. Ay, sana balay. Masukatan ti kwarta, anak ko. Basta dito yakon balay ngagpaimbag nanang. Si Kanti makaammo dito'y balay, Roda. Ta mapanak ija ayan dananang. Anya? Maturog ak ijay. Masapol asublatak ni Nanang nga agbantay ka ni Rode. Unay matan ni Uncle Rudy. Kaasin ni Lola, gapukan kwa na. Ay, awan ti mabalin. Tag sakit matan ni uncle mo. Awan ti mga sikaso. Imbagkit di
taaywanan lata ni Lola, kat nakatangtangsit ni Uncle. Ay, naanos, kan nasingpat ngamin ni Lolam. Kan barang agbalbaliwon ni Rudy. Sige, mapan kayo nga rod. Tasyak tumat inton maminsan. Kaasimat ni Lola. Ay na, maragsakan ak pare. Naimbagan kagaya man. Uwan pare Brando. Kahit nakapasyar ka man. Plano kumamat yag tarakan ni Tiburias pare. Ay kapun pare. Ay apag iso. Ada talo aburias di takulungan. Manungay ti bayad na pare. No kayat mo. Tarak na mlangan. Kahit no aganak to. Bingayan ta pare. Ay kit, wala. Kayat ko launay pare. Ngamin, awan pagbayad ko. Anya, agdarakan ka iti Burias, Ruday. Amangan mo nung mabignat ka, anak ko. Sana nang. Naimbaga na kon. Masapol at tulungan kayo magsapol iti pagbiag tayo. Ruday, Pakawanan da kumana nang. Itala nga mamiris ko tibindot ko kada kayo. No hindi pa'y kumanagtong palak itinasayat ang pamagbagayo. Awan kumaita ti pagbababawiak. Sa pakawanan da kuma. ay, agihaban Rudy, anak ko. Tanaka amiris kamot laangan. Wan, pakawanan ka, anak. Magyamanak nanang. Di kayag tanang. Manipo dita sursuruwag ti agbalin anasayat kada kayo. Kat sapay kumata kabaalak na ita. Kabaila, anak ko. Nulakit di ta dumawat kay titulong ti Diyos. Wala nang. Nagrigat kayam ti sana dumngag iti pamagbaga. Kan tinatangsig. Pagbabawyan iti udi na. Ababala ang tibiyag, ngarod di mo dadaulan ti bagim, gapo iti bisyo. Agaramid kit di iti nasayaat, apakaayaywan ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, Kinapudno, Biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.